naggat.gl, 8-imik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput uku assiliivimmut qaninnerit AVE Maniitsuminngaanneersoq. Taakku unammissavaat ikku ungasinnerullutik maanna ammalertunngorlutik nilliaffigeqatigiilersut PVN Nuumminngaanneersoq. Uani unamminermi aqutsisuussapput dommeriussapput Nuka Papi, taanna Aqisarfimmi una nikorfasoq, taavalu natermi nakkutilliisoq aana dommeri Anne Marie Kreutzmann. Taava erniinnaq unammisut aallartissapput, tassa unamminermi sætti tallimaat angullugu ingerlasoqarsinnaavoq. Avalassimaqqaartussat maanna piareerput. AVE-mi avalassimaqqaartussat tassaapput Inaluk Zetzen. Nunnu Kreutzmann. Taava nummer 3-mik kiatilik Ajana Petersen. Katrine Lyberth. Aila Kuulaja. Kiisalu Margit Zeeb. Taava PVN-imi avalassimaqqaartut tassaapput Belinda Vogt Lange, Karoline Rosing Larsen, Susie Josefsen, Christiane Mikaelsen, Karina Larsen Rosing, kiisalu nummer 8-mik kiatilik Pipaluk Kreutzmann. Tassalu unammineq aallartippoq. AVE Maniitsuminngaanneersoq siulliulluni pointinnappoq. Tassa ullumi siusinnerusukkut unamminerit pisut uterfigilaassagutsigit. AVE Maniitsuminngaanneersoq arnat unammineranni ullumi siusinnerusukkut CF-70-imut Qasigiannguaninngaanneersumut unammivoq, tassani AVE 3-1-imik sætsini ajugaavoq. Taava PVN ullumi aamma siusinnerusukkut unammereerpoq. Taakku unammivaat I-69 Ilulissaninngaanneersoq, tassanilu unamminermi I-69 sætsini 3-0-imik ajugaavoq. Belinda Vogt Lange arsamik aallartitseriarnermini iluatsitsinngereersoq AVE maannakkut pointinnaqqippoq, maanna marlunnik pointinnalluni. PVN maannamut suli ataaseqaqqasoq Karoline Rosingip qummooriagaa sakkortunaatsiarneqarpoq Christiane Mikaelsenimit. AVE maannakkut pingasunik pointinnereerluni arsamik aallartitserialerpoq. Arsaq tiguarnerani iluatsitsisoqanngitsoq Inaluk Zetzenip arsamik aallartitseriarnini taamaalilluni pointinik pissartitsissutigivaa. Maanna AVE sisamassaa pointinnammat. PVN maannamut ataatsimik pointinnattoq. Tamatumuuna sakkortunaarlugu anisimmagu PVN aappassaa pointinnappoq. Maannakkullu arsamik aallartitsisuusussaq tassaavoq Pipaluk Kreutzmann. PVN pointinnaqqippoq. Tassa Pipaluk Kreutzmann suli inuusuttuaraavoq. Qanittumi aatsaat 15-inik ukioqalerpoq. Karoline Rosing Larsenip siumuunga naammassilluarneqarpoq. Karina Larsen Rosingip inissilluarmagu. Taamaalilluni pointitigut maanna naligiilerput tamarmik sisamaraarlutik. Aamma torrallaqqinnaarlugu. Christiane Mikaelsenip illuatungaanoorluarpaa, aajuna arriillisinnera takusinnaavarput inoqanngitsumut inissilluaramiuk. Tassa aamma Karoline Rosing Larsen ukiorpaalukasinnit volleyballtimik unammeqataasarpoq, aamma siornatigut nunanut allanut unammisartunut peqataasareerpoq. Aamma inuusuttuaraanerugallarami Arctic Winter Gamesimi peqataasarluni. Maannakkut PVN-imi favoritituunerusoq atorneqarpoq. Siusinnerusukkut aamma pissillaqqilluinnartuugami sinaatungaaninngaanniit aamma saassussinermi atorluarneqartartut ilagisarpaat. PVN maannakkut 8-4-mik siuarmat team timeout. Aqissiap volleyballtimut immikkoortoqarfianinngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa tupaallalaarunarput, Aviit træneria tupaallalaarunarput. Inissillualaartut modtagningit, inissittarfiit, inissillualaartut, nalorninanngillat, taava pingasuupput. Saavi aamma sakkortunngillat, tiguinnariarput, naatsorsorlualaarlugu arsaq. Tassa taanna ullumili tusallattaavarput arsap illuatungaanoorneqarnerani tigusineq siulleq qanoq pingaaruteqartiginersoq, Alipaaq Kreutzmannip aamma arsartumik tamanna eqqaasitsissutigivaa. Arsamik tigusineq siulleq iluatsikkaangat taava pointinnassutaasumik tunniusseriarnissamut periarfissaq pitsaanerulertarami. Taamatullumi aamma aatsaarluinnaq AaVI-minngaanneersunut pisoqarfiuvoq. Maannakkut arsamik aallartittuuvoq Katrine Lyberth. PVN-iminngaanneersup Karin Larsen Rosingip illuatungaanoorlualaavippaa. Torrallavippaa. Taamaalilluni PVN maannakkut qulingiluaarpoq. AaVI maannamut tallimanik pointeqartoq. Arsaq anivoq, taamaalillunilu AaVI pointinnappoq. Tassa PVN finalimut angunnissaminut periarfissaqarluarniassaguni uani unamminermi ajugaanissani aamma pisariaqartilluarpaa. Ullumi unamminermi siullermi I-69-imut ajorsareerlutik pointimik pissarsinissartik maanna pisariaqartippaat. Maannakkullu arsamik aallartitsilerpoq Christiane Mikaelsen. Tassa PVN aallartilluarpoq. AaVI-minngaanneersut akunnattuugallutik arsaq tigusisussaarukkaat. Tassa erseqqissumik nalunaannginneq arsaq tigusussanngorlugu taamatut kinguneqarsinnaasarpoq. PVN maannakkut 12-inik pointinnassimalerpoq. 2-6. AaVI arfinilinnik maannamut pointinnattoq. Taavalu AaVI maannakkut arsartuminik paarlaavoq. Angajullersaat Elna Heilmann maannakkut iserpoq. Maannakkut Aningallarluni. Margit Zeeb. AaVe maannakkut pointimik pissarsivoq. Arsamik aallartitsisussanngorluni. Nunnu Kreutzmann arsamik aallartitsilerpoq. Aamma illuatungaanorlualaavippaa. Sulili arsaq ingerlavoq. Aamma illuatungaanerunera iluatsilluarpaat. Taamaalillutillu AaVe-minngaanneersut pointimik pissarseqqipput. Angutit unamminerat, unammiffiup aappaani pisoq. Maannamut pisoq tassaavoq KTVI Kangaamiuninngaanneersoq aamma AVS Sisimiuninngaanneersoq unammimmata maanna sætti siulleq ingerlavoq KTVI siuaqqalluni. Aajuna arsap illuatungaaneeriarnerani Karoline Rosing Larsenip iluatsinngitsoolaaramiuk, taamaalilluni AaVe pointinnappoq. Pointerpaalunnik kinguaqqaleraluarsinnarlutik AaVe-miut soorluuna qiimmakkiartulersut maannakkut iluatsittut amerligamik. Qanilliartorpaat. Unali aallarteriagaq iluatsinneqanngimmat maannakkut PVN arsamik aallartitsisussanngorpoq. Massakkut aallartitsisuusussaq Fiona Berthelsen. Aallarteriakkanili iluatsippallaanngilaa. Tassa liberomik taasagaat allaanerusumik qalipaatilimmik kiatilik PVN-ip isertillattaavaa Susie D. Josefsen. Taamatuttaarlu AaVe aamma taamatut liberomik taasamik Tina Nikodemussen normu 10-mik kiatilik, sungaartumik kiatilik isertillattaavaat. PVN 15-eraaqqalluni maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Karoline Rosing Larsen arsamik aallartitsilerpoq. Kakkaak. Illuatungaanerlualaavippaat AaVe-minngaanneersut. Tassa taakku inuusuttuaqqat pikkorivissoramik. Suu, misilittagartuunik ilallugit AaVe-minngaanneersut arsartui arlaqarput inuusuttuaqqat aamma siunissami malinnaaffigissallugit pissanganarsinnaalluartut. Belinda Fogh Langep illuatungaanerluarpaa pointinnassutaasumik, taamaasillutillu PVN maannakkut 16-eraarput. Ai. Kiap tigussaneraa akunnattuasoqarmat. Piffissaq kingullerpaaq atorlugu illuariaallanneq taanna akunnattoortitsigami, taamaasilluni AaVe pointinnaqqippoq, taamaasilluni pointit nikingassutaasut maanna pingasuinnanngorlutik. Iluatsinneqanngereersoq pointit nikingassutaasut maanna marluinnanngorput, AaVe 14-eraarmat, PVN 16-eraartoq. Anguneqassappata imaassinnaavoq PVN-ip sungiusaasuata team timeout piumasarigaa Flemming Presilip. Pointit nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. AaVe maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Inaluk Kletsen arsamik aallartitsivoq. Tassalu pointitigut maanna naligiilerput. Unammineq aallartimmalli pointerpaalunnik Tassa uani. PVN siuaqqagaluareerluni maannakkut angutippoq. PVN kukkullattaalernera uani malunnarsigami. Soorlu aamma tamarmik AaVE-mut iluatsittaqattaartut pilerlutik aana arsap aallarteriarnerani netsit attoqillassinnarlugit arsaq qunikaallalluni tiguissussani akunnattoortitsigami. Unali sakkortunaarneqarpoq. Taamaasimmat pointitigut maanna naligiikkallalerput tamarmik 17-eraarlutik. Tassa dommerit ilisimateqqaanngikkaluarlugit ukua liberonik taaneqartartut iserlutillu anisarsinnaapput. Ukuli arsartut amerlanerit kiataasa qalipaataanni kiatillit paarlanneqassagunik dommerit ilisimateqqaarlugit taakku pisartussaallutik. AaVE pointimik ataatsimik siuaqqilaarpoq. Maannakkullu arsamik aallartitsivoq. Katrine Lyberth. Taannali iluatsinngereersoq maanna tamarmik 18-eraarlutik naligiillutik inissisimalerput. KTVI aamma AVS-ip unammineranni, angutit unammineranni KTVI pointinik maannakkut pingasunik siuaqqalaarluni sættimi siullermi ingerlavoq. Illuatungaanerluarneqarpoq. AaVE-minngaanneersunit Pernille Rosing Lyberthip illuatungaanerluaramiuk. Taanna aamma inuusuttuaraavoq. Ukioq manna aatsaat 17-inik ukioqalersoq. Maannakkullu PVN arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa tamarmik 19-eraarlutik maannakkut naligiipput. Aamma taakku pissangatitsilaavissorniarunarput. Umaappoq. Taakkununnga unammisuusunut tamanginnut pointit marluk pissarsiarinissaat maanna pingaartorujussuuvoq. AaVE uani unamminermi ajugaasinnaaguni finalimut angunniarnissamini inissisimalluareerluni ulloq siulleq naammassisussaassavaa. PVN-illi tassa inissilluarnerussaguni pointit marluk pisariaqartittorujussuullugit. PVN 21-19-imik maannakkut siuarpoq. Aamma AaVE arsartunik paarlaalerpoq. Henna Heilmann maannakkut anivoq, maannakkullu Aila Kuulaja isertinneqarluni. Arsaq aallarteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat AaVE maannakkut pointinnaqqippoq, taamaasilluni pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorluni. AaVE-minngaanniit maannakkut Nunnu Kreutzmann arsamik aallartitsilerpoq. Illuatungaanerluarnerali iluatsinnerliorlugu. Taamaasilluni PVN. Kukkusaqattaalaarnerat tassa pointinik naleqartarput. Pissanganarporlu uani PVN-ip set ajugaanissaq qanilliallassinnaaneraa. Oh. Aamma inuuttualaarlugu. Illuatungaanuunngimmat AaVE pointinnappoq maanna 21-eraarlutik PVN 22-eraartoq. 24-24-mut naligiillutik inisseriataassagaluarpata pinngitsooratik pointinik marlunnik nikingallutik sætti naammassisussaassagamikku. Taamaappat una sætti sivisoriataarsinnaavoq. Joo. Maanna 22-22. Naligiileriataarput. Margit Zeeb arsamik aallartitsivoq. Tamannalu pointinnannermik aamma kinguneqarpoq. Uani sættimi sivisuumik AVE kinguaqqareerluni sættip naajartornerani pointimik ataatsimik maanna siuaqqalaalerpoq. Unalu aallarteriarluni aamma ajunngivissumik naammassineqarluni. Ai. Ajunngivissumik illuata tungaanoorneqarpoq. Tassalu setbold AVE-mut. Sættip sivisunerpaartaa immaqa 20-21 tikillugunnguatsiarpoq. Suu. Eqqaamanerlunngikkukku. PVN siuaqqaannaavikkaluarpoq. Tassalu sættimi siullermi AVE ajugaavoq. 22-25. Muminnermi marlunnermi qulequtigilaartoqarpat. Erniinnannguaq nangeqqisuugut. Ila assigiinngissut annikitsuararsuuvoq arsap aallarteriarnerani imaluunniit kiap arsaq tukkiartortoq tigussaneraa paatsooqatigiilaarnerit sættip naammassineranut qanoq pingaaruteqartigisinnaasut uani sættimi siullermi takuarput. Taamaappoq. Pointit pingasunnguit taamaallaat nikingassutaallutik. Tassa uani PVN siuaqqajuartuarsinnarluni anguteriasaarpoq. Kisiannimi suli ingerlaqqissapput. Taava tassa uku unammisut naammassippata ullumikkut Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput naammassigallassavarput. Tassa unnugu qineqqusaartoqartussaammat una unammineq kingulleq pisussaq aallakaatissinnaanngilarput. Taava aqagu nalunaaqutaq aqqanermut Maniitsup timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinerput nangissaaq. Tassani unammineq siulleq malinnaaffigisassarput tassaavoq I-69-ip aamma AVE-p unamminerat. Taanna aamma unammineq pissanganarsinnaalluarpoq. AVE taamatut ingerlaannassaguni finalimut angunnissaminut periarfissagissaartutut maannamut suli inissisimavoq. Sulimi unamminerit arlalissuupput allanngortoqariaannaavoq, kisianni taamaakkaluartoq aqagu AVE-p I-69-illu unamminissaat aamma pissanganariaannaavoq. Tassa ullumikkut I-69-ip unammisani tamasa ajugaaffigivai aamma AVE taamaariaannaavoq. Suu, tassa I-69 tamatigut sættitigut 3-0-imik ajugaasarluni ullumikkut ulloq siulleq naammassivaa. AVE CF-70-imut 3-1-imik sættitigut ajugaanikuuvoq. CF-70-iminngaanneersoq Qasigiarmiut peqataasut inuusuttuaraapput, taakku ulluni tulliuttuni takusaqarfigiumaarpagut CF-70-ip unamminera sisamanngorneq illornartumi. Nalunaaqutaq aqqanermut takujumaarparput CF-70 aamma KTVE tassani unammisut malinnaaffigissagatsigu. Aqagu unamminerit malinnaaffigisassagut imaapput: Nalunaaqutaq aqqanerminngaanniit aallartittussat I-69 aamma AVE arnat unammisut malinnaaffigissavagut. Taava nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussat angutit KTVE Kangaamiuninngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq toqqaannartumik malinnaaffigissavarput. Taava nalunaaqutaq pingasunut unammineq aallartittussaq AVE Maniitsuminngaanneersoq aamma KTVE Kangaamiuninngaanneersoq arnat unamminerat malinnaaffigissavarput, aamma taanna unammineq pissanganarsinnaasorujussuuvoq. Taavalu nalunaaqutaq tallimanut aqagu unammineq aallartittussaq AVE aamma I-69 unammisut aamma toqqaannartumik malinnaaffigissavagut. Uani unamminermi unammisutut avalassimasut nikorfanerisa tulleriiaarneqarnerat nakkutilliisunik dommeriusunit misissorneqareermat maannakkut unammineq aallarteqqissinnaanngorpoq. Aamma takusinnaasavut malillugit isersimasut allannguuteqalaarnikuupput. Karoline Rosing Larsen maannakkut arsamik aallartitsissalluni PVN-iminngaanniit piareertoq. Nuka Papi sætsi una aallartittoq nalunaarlugu siggarmat tassa arsaq aallartippaa. Pilluartussaarlugu. AVE taamaasilluni pointinnappoq. Torrallavillugu inissippaa teqeqquata tungaanut. Minutsit qulaatilaannguarlugit arsaq aallartinneqareersoq Pelin David Langep illuatungaanuungaa akunnattuutitsilluni pimmat pointinnatsitsinermik tamanna kinguneqarpoq. Tamarmik ataatsimik maannakkut pointinnapput. Ai. Illuatungaanooriarneqartoq. Iluatsinngitsuulaarneqarpoq. AVE-minngaanneersup. Iluatsinngitsuulaarmagu. PVM-imut iluatsinngitsuulaaraa. Maanna pointit tigutsit naligiilerput. Tamarmik marloraarlutik. Sætti siulleq naligiiffioqaluni ingerlavoq. Kisianni pointerpaalunnik AVM siuaqqaleraluarnikuuvoq. Taakkununnga aamma uggornassaaq unammisussatip sivisunersaa siuaqqalluarsinnarluni pointimininnguanik ajorsalaarneq. AVE maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Takanna piareerpoq Ajana Petersen. PVN illuatungaanoorunermini Tukummeq Møller Poulsen. Illuatungaanoorunermini iluatsitsivoq pointinnatsitsissutaasumik. Kikkut sumi nikorfanersut misissorneqaqqaalaarallarpoq. Dommerip nummer 1 qaaqquneqarpoq. Tassa allattorsimasaramik nikorfanerminni qanoq tulleriiaarneqarlutik nikorfanersut. Taanna malillugu nikorfanersut misissoqqissaarneqareerpat. Aalajangiiffigineqassaaq eqqortumik nikorfasoqarnersoq imaluunniit pointinnatsitsissutaasumik kukkusoqarsimanersoq. Atuutakoriartigu. Nuka Papi. Kikkut sumi nikorfanerat suli eqqartorneqarpoq. Nalornisoqaraluartoq takanna unammisuusut qungujulaarlutik taanna pisoq tiguinnarpaat. Dommeriusoq-una nalornisuulaarnermigut akunnattuungalaaleraluartoq ajunngitsumik nikorfasoqarsimavoq pointimik taanna naleqanngilaq aatsaaginnaq pisoq. Arsarliani aamma taanna pointinnassutaalluni. AVI 4-3. Ai. Illuatungaanoorluarneqalaavissarpoq. Aajuna. PVN-iminngaanneersup Karina Larsen Rosingip illuatungaanoorlualaavikkamiuk. Aamma una unammineq aallartilivissoq. Unammisartut ilaat kinannguunerpoq una saneqqulluni oqartoq. Isiginnaaraanngooq aloortippaat maqaasinaqaanngooq. Taamaappoq. Misigisaq eqqumiikkami unamminerit naligiiffiusorujussuit ullumikkut malinnaaffigivagut. Taamaattorli suaartartoqarani imatut annerusumik. Tassa. Taamaattumik taanna gameqataasunut misigisaq immikkuullarippoq. Tassa. Ilisimarilluartigu maani Maniitsumi isiginnaariat, assut isiginnaallaqqittarluni. Nippaarillutik, qiimassaallutik, assut tamanna maqaasinarlunilu eqqumiippoq. Neriunniarta isiginnaartartutoqqat maanna ilorrisimaaqqissaarlutik issiaataa aamma malinnaanertik naammagalugu atoraat immaqa qularnanngitsumik paasinakuttoorpoq maani timersortarfimmi isersimarusuttoqaqattaaraluarmat. Taamaappoq. Tamarmik tallimaraarlutik maanna naligiipput. Uu. Maannali PVN pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Maannakkut arsamik aallartilerpoq Fiona Berthelsen. Aallarteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat AVI-p pointinnanneranik tamanna kinguneqarpoq. 6-6. Illuatungaanerluarneqalaavippoq Karoline Rosing Larsenip asseriaraluarpaa, kisiannili illuatungaaneeriagaq sakkortulaarmat unitsissinnaanagu, taamaalilluni AVI pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Belinda V. Lange illuatungaanerulluarpoq inoqanngitsumut inissilluaannarlugu aajuna. Belinda tassa patitsilluaraangami inisseriarlugu inissikkamigit iluatsittarpaa. Aamma ukiorpaalunni unammisartuugami. Karoline Rosing Larsen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ei. Illuatungaanerulluarneqartoq iluatsinneqanngimmat AVI pointinnaqqippoq. Tassa aamma ilanngullugu eqqaalaarsinnaavarput volleyballtertarkattuuffiat KVK ippassaq unnukkut maani Maniitsumi ileqquusumik ataatsimeersuarpoq. Siulittaasutut unammillerteqarani qinigaaqqippoq Ali Bach Kreutzmann. Siulittaasup tulliatut inissilluni Nukannguaq Ostermann Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu aningaaserisunngorluni uani unamminermi dommerip aappaa Anne Marie Kreutzmann. Taavalu allatsi Pernille Rosing Olsen. Taavalu siulersuisuni ilaasortanngorluni Hanna Heilmann. PVN pointinnaqqippoq. Arfineq-pingajussaa pointinnalluni. Angutit unammineranni KTVI Kangaamiuninngaanneersoq sættimi siullermi AVS-imut Sisimiuninngaanneersumut sættimi siullermi ajugaareerluni maannakkut sættit aappaanni aamma siuaqqalluarpoq. Belinda V. Lange maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Tamarmik qulingiluaraarput. Au. Aamma ippassaq unnukkut ataatsimeersuarneq uterfigilaassagutsigu ukiuni tulliuttuni marlunnik pissartanngorniunnerit sumiinnissaat KVK-p ataatsimeersuarnerani aalajangersaaffigineqartarami. Taava ippassaq unnukkut ataatsimeersuarnermi aalajangiunneqarpoq aappaagu 2022-mi. Inersimasut pissartanngorniunnerat Ilulissani pissasoq. Sisimiut. Sisimiut. Taava aap, 23. Taava 23-mi Ilulissani. Steffi ataatsimeersuarnermi aamma peqataanikuugami. Imaallaat eqqaasilaarpaanga. Aap, taama tulleriinneqarpoq. Tassa ukioq mannaana pilersaarusiorneq angumerineqarsinnaassappat meeqqat inuusuttuaqqallu pissartanngorniunnerat Ilulissani pisussatut aalajangiunneqartoq. Suu. Taavalu Maniitsormiut sillimatinneqarlutik tamanna aaqqissuussinikkut angumerineqanngitsoriataassappat. Naligeeqalutik setsit aappaat maannakkut ingerlappaat, tamarmik aqqanileraarput. AaVE Maniitsuminngaanneersoq maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Unammivaat PVN Nuumminngaanneersoq. Taanna naalisagaavoq Polar Volleyball Nuuk. Belinda Wielandip illuatungaanooriakkani iluatsinngitsoormagu maannakkut AaVE pointimik ataatsimik pissarseqqereerluni arsamik aallartitsissanngorpoq. Aamma iluatsinnagu Katrine Lyberthip aallarteriakkani iluatsinngimmagu. Ja. Illuatungaanooriarneqartoq. Iluatsinneqanngereersoq. AaVE-p illuatungaanooriakkani iluatsinngimmagu. PVN-ip illuatungaanooriakkani iluatsinngimmagu. AaVE pointinnappoq. Una setsi naligiiffioqaaq, nalornisuugallannerit pointinik naleqartarput. Taamaappoq. Aammalu arsat aallarteriakkat iluatsinngitsoortut kisikkaanni tamanna aamma immaqa iligiit iluanni pointinik pingaarutilerujussuarnik annaasaqarnermik kinguneqartarluni. Katrine Larsen Rosing aatsaaginnaq smashiinermini ajunngivisumik naammassinnereerluni maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Ilai aallartitseriallaqqittarput. Suu aamma inuusuttuaqqat arlallit smasherisarnikkut maannakkut sungiussiartornerat malunnarpoq, soorlu aatsaaginnaq una kingullertigut marlutsigut AaVE-minngaanniit smasherisuusartoq Nunnu Kreutzmann. PVN pointinnaqqikkami naligiiffiusumik maanna inissippoq 14-14. Tassa inuusuttuaqqat assut kakkapput, siunissaarissaaq volleyballimi taamatut ingerlaannassaguni. Illuatungaanooriarneqartoq iluatsinneqanngimmat maannakkut PVN pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Inalu setsini aamma arsarlualaavittarami inuusuttuaqqat inannguat. Qaqugumut arsaq una natermut tussava. Ja. Angumerilaaqattaarpaat. Ai. Ai, nangaasoriartoqatsiaraluarpoq. Suli ingerlavoq. Ja. Pointinnannermik kinguneqartumik AaVE-p illuatungaanoorpaa, tamarmik 15-erarlutik maanna naligiilerput. Tassa taanna setsi assut naligiiffiuvoq. Suli AaVE massakkut aallartitsivoq. Nunnu Kreutzmann. Ajunngivissumik aallartitsivoq. Aamma illuatungaanooriarneqartoq una ajunngitsumik naammassineqarpoq. AaVE-lu maannakkut aajuna netsit eqqorsinnarlugit arsaq kingaallakkami tiguseriartussamut akunnattoornarluni. AaVE maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ai! Illuatungaanooriarneqartoq maanna iluatsinneqanngilaq. Taamaasilluni AaVE pointinik marlunnik maannakkut siuarsimalerpoq. Maannakkut isertinneqarpoq Ittimanngiup Bianco. Assa. Ajunngivissumik Nunnu Kreutzmannip aallarteriakkani naammassivaa. Torrallallugu inissittuarlugulu. Tassa inuusuttuaraannguugaluarlutik assut pikkoripput. Ai. Sætip ingerlanerani iluatsisimaartumik ingerlasinnarlutik PVNU-minngaanneersut unikaallattutut pisaaramik. Aap. Uani sætsit aappaanni aallartinnermiit siuaqqallattaarlutillu naligiilertarlutillu ingerlaarput. Uanili inissisimanermut kukkusoqarpoq. Taamaasilluni PVN pointinnatsinneqarluni 16-inik pointinnappoq. Maannakkullu Tukummeq Møller Poulsen arsamik aallartitsivoq. Out. Arsaq sakkortunaarneqarpoq. Taamaalilluni PVN pointinnaqqilluni. Belinda Lange. Tassa. Ajunngivissumik illuatungaaneeruvoq. Aamma. Aamma. Tassalu pointi ataasiinnaq maanna nikingassutaalerpoq. Katrin Lyberthip kukkusooramiuk. Naligiiffioqigami una unammineq. Ai! Maannakkut tamarmik nitteneraarlutik. Sætimi siullermi AVE ajugaanikuuvoq 25-22. Takussavarput uani sætimi qanoq naammassiumaarneraat. PVM 20-nik 20-ssaa pointinnappoq. Torrallaavillugu illuatungaanut. Tukummeq Møller Poulsen. Aamma. Aamma pointinnaqqipput. Tassalu immaqa team time out. Alipaaq Kreutzmannip piumasarivaa. Qanoq oqaloqatigilaassanersut atu tusarnialaariartigu. Inissinniaannassaaq. Aap. Tulliani nikilaaginnarlugu. Tassa tigoriarlugu saassussineq atorluassavarput, saassussinertaqartariaqarput illuanuinnarni. Aatsaat. Aamma. Aamma. Aatsaat bilang. Ila. Immitsinnut unammilligassaneqqippugut. Ila. Ai. Aamma. Tassa nitsit qulaallugit illuatungaaneerunerit sakkortunerusariaqartut Alipaaq Kreutzmannip arsartuminut piumasarivaa imatut, Aana arsaq. Smashiinertaqanngitsumik. Smashiinertaqanngitsumik illuatungaaneernaveersaarlugu. Unammisaasunut ilungersuatitsisinnaasumik illuatungaaneerneqarnissaa taanna Alipaaq Kreutzmannip piumasarivaa. Aat. Aammalumi taanna pointinnassutaasumik naammassineqarpoq. Arsaq aaneqaqqaalaarallarpoq. 20-21. Uani sætimi PVN. Opstillingsfejl. Uani sætimi PVN ajugaariataassagaluarpat sætsit sisamaat aqqusaarneqaqqaartussaassaaq. AVE-li maannakkut siuarsimalaalerpoq. Belinda V. Langep sakkortunngikkaluamik illuatungaanuungaa akunnattuungatitsimmat pointitigut naligiiffiusumik kinguneqarpoq. Tamarmik 22-raarput. Qanormita una naammassineqassava? Ei. Iluatsinngitsoorpaat taamaasillutillu AVE pointi pingaarutilerujussuarmik pissarsillutik maanna 23-raarput. PVN 22-raartoq. Unilaammi iluatsissagunikku set ball pissarsiarissavaat. Ai. 23-23. Nuanniipput. Suu. Pissanganaq. 24-24 tassa killissagaluarunik pinngitsooratik pointinik marlunnik assigiinngissuteqarlutik naammassiniartussaassagamikku una setsi. Taamaattumik una setsi sivisuneroraataarsinnaavoq. Ai! Aarit, siusinaalerpaat. Immaqa pissangaammillattaa. Sakkortunaarneqarpoq. Set bold. AVI-mut. 24-23. PVN-ili uani pointinnariataassappat 26-moortariaqassallutik. Takoriartigu qanoq naammassineqassanersoq. Ai, tassalu tassami. AVI uani setsimi pointinik marlunnguanik ajugaavoq. 25-23. Aajuna arriillisinnerani takuarput netsit qulaatinngitsuullatsiarpaat. Tassalu maanna setsit pingajuat aallartittussaassaaq. Oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq atorneqareerpat. Nalingeeqqaat kikkut setsimi ajugaasuunerannut aalajangiisuusut annertugisassaanngillat, kukkuluttutsiarnerit, nalornisoornerit, imaluunniit arsap aallarteriarnerani netsinik qulaassinngitsoornerit, tamakku immaqa mikisualuttut taaneqarsinnaasut kikkut setsimi ajugaasuunerannut uani aalajangiisuusutut inissisimaqataapput. Taamaalluinnarpoq. Pissanganassavarmi setsit pingajuat qanoq aamma inississinnaanera. PVN ingerlalluariarluni naajartulernerani unikaallattoortarami. Aamma taamaasinerani qasujaassuseq apeqqutaangaatsialertarami. Pisseqattaarlutillu asseeriarnermi pisseqattaarnerit imaluunniit arsap illuatungaaneerualernerani pisseqattaarnerit tamakku assigiinngitsut nissunik tamaviaartitsisorsaramik setsip naajartornerani. Setsi tassa setsi ataaseq nalunaaquttap akunnera affaa sinnimaarlugu ilaatigut sivisussuseqarsinnaasarpoq. Aqagu ulloq nutaaq aamma suli pissanganarsereernissaaq. Unammisut naammassippata ullumikkut aallakaatitsinerit. Taamaatsikkallassapput. Taava tassa unamminerit aallarniutaasut tallimanngorpat naammasseriarpata. Taava pointeqarnerit marluk finalimut unammisussaapput. Taakkulu kinguninnguani inissisimasut, nummer 3-tut 4-tullu inissisimasut, poorskip arfininngortuutaani bronzennanniullutik unammisussaapput. Poorskip arfininngortuutaani poorskillu ulluani qineqqusaartitsinerit ualikkut nalunaaqutaq pingasunit aallartittussaanerat pissutaalluni KVK qujanartumik uani pissartanngorniunnerat aallakaatinneqarneranni suleqatigilluaratsigu isumaqatigiissutigaarput bronzennanniunneq, arnat bronzennanniunnerat poorskip arfininngortuutaani nalunaaqutaq 10-nut ullaap tungaa aallartissasoq. Angutillu bronzennanniunnerat ullup qeqqanut aallartissalluni. Taava finale poorskip ulluani nalunaaqutaq 10-nut aamma aallartissaaq, arnat finalernerat, angutit finalernerat nalunaaqutaq ullup qeqqanut aallartissalluni. Tassa aamma poorskip ulluani nalunaaqutaq pingasuninngaanniit qineqqusaartitsisoqartussaanera pissutaalluni aamma taanna sivisoriataarsinnaammat taavalu unnukkut finalertitsisoqassappat unnussingaatsiartussaassammata, taamaattumik toqqarneqarnikuuvoq ullaap tungaa. Ujuminnanniunnerit arfininngorpat sapaatiuppallu piumaartut. Unammersuarnerat naammassippata ukiut pilingivinik aamma toqqaasoqartussaavoq. Ullumi aallakaatitsinitsinni Stiffip eqqaarigaatut una unammersuarneq siornatigut unammersuartarnerniit allaanerungaatsiarpoq. Ammaanersiortoqarsinnaatitaanngilaq. Aamma naggataarnersiortoqarsinnaatitaanngilaq. Tassa imaappoq. Inuit inersuarmi unammiffiusumi isersimasut 100 ataasimasussaammatigit, taamaattumik holdit unamminerni pisunut attuumassuteqartut taakku kisimik maani inersuarmi isersimaqqusaasarput, taavalu uninngagallartussat timersortarfik qimakkallarlugu utaqqisinneqartarlutik. Taavalu ilisimatitsissutigilaasallugu aamma tassa ujaminnanniunnerit naammassigaata ingerlaannaq ujamilerneqartassapput. Aap, tassa imaappoq. Bronzennanniunnerit finalillu tamarmik naammassereernissaat utaqqinagu, soorlu assersuutigalugu arnat arfininngornerup ullaatungaa bronzennanniutereerpata unammineq taanna naammassiniariarpat ujaminnattut ujamissaannik tunineqassapput. Pointitigut maanna naligiikkallalerput tamarmik ataaseraarlutik. Sættit siulliit marluk AVE Maniitsuminngaanneersoq ajugaasarpoq. Tassa PVN uani unamminermi ajugaanissaminut periarfissaqarniassaguni pinngitsoorani uani sættit pingajuanni ajugaaniartariaqarpoq. Inaluk Zetsen aallartitsissaaq. Netsit qulaatinngitsoolaarlugit. Angutit unammisut sættit aappaanni maannakkut ingerlapput. AVS Sisimiuninngaanneersoq aamma KTV Kangaamiuninngaanneersoq. Tamarmik quleraaqqallutik maannakkut naligeeqalutik ingerlapput. Belinda Wielandip illuatungaanuunngitsoolaarpaa, sulili ingerlavoq. Ullumikkut aamma tassa sakkortuumik naalaarpat marloriarlutik tamarmik unammigamik. Amerlanerpaat. Tassa ippassaq aamma ataatsimeersuarnermi eqqaaneqarpoq klubbit maani GM-ertoqarnerani peqataasut tamarmik ataatsimeersuarnermi peqataatitsigamik arlallit eqqartorpaat. Siorna pissartanngorniuttoqanngereersoq sungiusarnissamut piumassuseq appaallangaatsiarsimagaluartoq. Taamaattumik ukioq manna pissartanngorniuttoqarsinnaanera februarimi aatsaat nalunaarutigineqarmat tamatuma kingorna aatsaat pimoorunnerullugu sungiusarneq aallartinneqarsimasoq peqatigiiffiit arlallit ippassaq ataatsimeersuarnermi ilisimatitsissutigivaat. Taamaammat tupinnanngilaq ullormut unamminerit marluk aqqusaartarlugit ingerlareerluni qasulerneq sunniukkiartulissappat. Kisianni aamma timersortartut nunatsinneersut aamma ilisarnaatigikkajuttarpaat timersuutinik arlalinnik aallussisarneq. Taamaappoq. Ilai assammik arsartartuupput. Ilaasa aamma isikkamik arsaanneq futsal ingerlattarpaat. Aamma timersuutit allat aalluttarlugit, taamaattumik volleyballtiinnaanngikkaluaq ingerlallugu pisut qasujaassutsimikkut inissisimalluartarput. Belinda V. Lange arsamik aallartitsilluarpoq sillimanngitsoortitsiffiusumik. Taamaasilluni PVN maannakkut arfinileraarpoq, AVE pingasoraartoq. Belinda V. Lange arsamik aallartitsilerpoq. Ja. Sakkukitsunnguamik illuatungaaneerlugu natermut tutsippaa. Taamaasilluni AaVE maannakkut sisamanik pointinnappoq. PVN arfinileraartoq. Tassa PVN-ip pisariaqartippaa uani unamminermi ajugaaniassaguni maanna sætsit pingajuanni ajugaanissani. Maannalu pointinnaqqillutik arfineq-marlussaa pointinnapput. Angutit unammisut sætsit aappaanni naligeeqalutik ingerlaarput. AaVE Sisimiuninngaanneersoq aamma KTV Kangaamiut tamarmik 14-eraarput maannakkut. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat maannakkut PVN pointinnaqqippoq arfineq-pingasoraarluni. Kisianni sætsini siuliini takuarput pointerpaalunnik kinguaqqaleraluarsinnarlutik AaVE-miut angummateqqittartut. Sætsit pingajuat aallarterlaajusutut oqaatigineqarsinnaammat suli qanorluunniit pisoqarfioriaannaavoq. Iluatsitsineq pileriagatta tassa pointit katersupallunneqartaramik taamaattumik qanorluunniit pisoqarsinnaanera tassani aamma takussutissaasarpoq. Soorlu uani aallarteriarneqartoq iluatsinneqarpoq. Soorlu uani Nunnu takuarput. Kreutzmannip aallartitseriaanini ajunngitsumik naammassivaa. Taavalu PVN maannakkut team timeoutimik piumasaqarpoq. Flemming Dressel qanormita arsartuminut oqaasissaqarpa? Uani takuarput. Tulleriiginnarneq. Mine, du har lige servet, ikke også? Ja. Så I skal lige sørge for at komme til at stå rigtigt. Det var sådan set bare det. Og så modtager vi fint. Det er okay. Ajap, her. Saava qamparpakina. Uanga. Aa, taava. Ja. Tassa immaqa eqqaasitseqatigiissutaasinnerusumik taaneqarsinnaasumik PVN-iminngaanneersut oqaloqatigiipput. Arsap illuatungaanerualinnginnerani kikkut qanoq ilioriarnissaat maannakkut isumaqatigiissutigineqarpoq. Takussavarput pointinnartarneq tamanna kinguneqassanersoq. Pointitigut maanna naligiilerput tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Maannakkut Nunnu Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. AaVE pointerpaalunnik kinguaqqaleraluarluni maannakkut pointimik ataatsimik siuarpoq. Tassa taama allanngortoqalersortorsinnaatigisarpoq. Aamma uani tassa Nunnu tulleriinnarnik pointinik sisamaagunarput pissarsiarivai. Taamaalilluni AaVE maannakkut quleraarpoq. PVN arfineq-pingasoraartoq. Ai! Annaasillaqqittarpoq assut. Illuatungaaneruarneqartoq aamma iluatsinneqanngimmat AaVE pointinnaqqippoq. 11-8. Ai. AaVE, PVN-iminngaanneersut akunnattoormata. Pointinik sisamanik AaVE maannakkut siuarsimalerpoq. Pointinnaqqillutillu. Takkaak Nunnu Kreutzmannip servit aallartitsereernerat qassissaanniilernerpaa. Aap. Kinguaqqallutik aallartitseqattaartunngorami kiisa maannakkut 13-8 siuarsimalerput. Aamma aana. Aamma. Aallartitseriaqattaarnani assut iluatsitsilluaqattaarpoq. Aamma una ajunngitsumik naammassivaa, 14-eraarput PVN. Hej. Arfineq-pingasoraartoq. Hej. Napasoq tunoqqullugu, avaqqullugu. Arsaq illuatungaanoorneqarmat PVN pointinnatsinneqarpoq. Nunnu Kreutzmann aallartitseriaqattaarnermini ilini pointerpaalukasinnik pissarsitippai. Taava maannakkut tulliulluni arsamik aallartitsisussaq tassaavoq Margit Zeeb. Illuatungaanuunngitsiarpoq arsaq. Taamaasilluni AVE maanna 16-eraarpoq, PVN qulingiluaraartoq. Allanngorneq annertoorujussuuvoq uani sætimi. Aap. PVN pointerpaalunnik siuaqqaleraluarami. Maannalu AVE pointinnaqqippoq 17-eraarluni. PVN maannamut qulingiluaraartoq. Ai. Illuatungaanooriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Tassa maanna ilimanarsilluinnarpoq. AVE Maniitsuminngaanneersoq uani unamminermi ajugaasuujumaartoq. Angutit unammisut sætsit pingajuanni naligiittorujussuullutik unammipput. KTVI aamma AVS tamarmik 22-aaqqallutik taakku naligeeqalutik ingerlaarput. Taanna sætsit pingajuanni KTVI ajugaasinnaaguni tassa unamminermi tassani ajugaasuusinnaalluni maannakkut ingerlavoq. Uani unamminermi malinnaaffigisatsinni PVN arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Karoline Rosing Larsen. Illuatungaanooriarneqartoq. AVE maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammalu pointinnaqqillutik maanna 19-eraarput. PVN unittoorluinnartutut oqaatigisinnaaligarput aallartilluakuttooriarlutik. Minutserpassuit kingulliit iluatsitsinaveeqqaffiusumik ingerlaffigigamikkit. 8-4 siuaqqaluarlutik angutereerlutik tassa massakkut pointinik marlunnguanik pissarsisimapput. Massakkut 19-10. AVS aamma KTVI naligeeqalutik sætsit pingajuanni unammipput. AVS sætbolteqarpoq maannakkut 23-24. Sætsit pingajuanni AVS Sisimiuninngaanneersoq KTVI-mut ajugaavoq, taamaasillutillu sætsit sisamaat aqqusaaqqaarlugu unammineq naammassiniartussaassallugu. Uanili unamminermi AVE tassa ajugaanissaminut qanilliartorusaartuarsinnarpoq. Maannakkullu arsamik aallartitsilersoq tassaavoq Aila Kuulaja. 22-10. Tassa immaqa qulinik pointinnannissami tungaanut PVN pointerpaalunnik siuaqqaannaleraluarpoq. Aap. Qulinik pointinnallutik tassa unikaallakkamik pointinnattaatik tassa ilaqqinnaveeqqavaat maannakkut sivisoorujussuarmik. Aammalu maannakkut set og matchbold AVE-p maannakkut pissarsiaralugu tassa una arsaq aallarteriarneqartoq. Pointinnannermik AVE-mut kinguneqassappat uani unamminermi settitigut 3-0-imik ajugaassapput. PVN pointinnappoq. AVE-p arsamik aallartitseriaanini sakkortunaatsiarmagu arsaq anisillugu. Ei. Tassa PVN pointinnaqqippoq. Maannakkut aqqaneq aappassaa pointinnalluni. 24-12. Sulili maannakkut arsamik aallartitsilersoq tassaavoq Tukummeq Møller Poulsen. Tassalu. Tassalu AVE uani unamminermi. 25-22, 25-23, 25-12-imik ajugaavoq. Tassa maani unammersuartoqarnerani malinneqartoq malillugu. Illuatungaani illuatungaanut aalateriffialutik imminnut qujaffigeqatigiipput. Tassa taamaalilluta ullumikkut maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik volleyballtimik malinnaanerput naammassinialissavarput. Eqqaaqqissinnaavarput aqagu nalunaaqutaq aqqanermut tanneq aqqaninngoriarpat Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqissagatsigu. Siulliullugit malinnaaffigisassavut tassaapput AVE Maniitsoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq arnat unammisut. Aqagu nalunaaqutaq ataatigut malinnaaffigisassavut tassaapput angutit KTV Kangaamiut aamma I-69 Ilulissat. Nalunaaqutaq pingasunut arnat unammisut malinnaaffigisassavut tassaapput AVE Maniitsuminngaanneersoq, taavalu KTV Kangaamiuninngaanneersoq, taavalu nalunaaqutaq tallimanut unammineq aallartittussaq malinnaaffigisassarput tassaavoq AVE Maniitsuminngaanneersoq aamma I-69. Aqagu nalunaaqutaq aqqanermut tanneq aqqaninngoriarpat Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput KNR2-kkut nangeqqissavarput, unnussiorluarisi. Spil.gl, boksimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.